Hello, selamat datai ngagai semua kita ke bisi nemuai ngagai channel YouTube aku tu, YouTube Panggau Online. Okey, sekali tu uh, bala menyadi aku ka ngemai kita meda blog kami tu, blog penemuai kami sebuat ari menua Taiwan tanya ke Jepun lalu pulai ke Malaysia. Okey, peda video tu. Bala menyadi enti kita berati ke ba pun video tu tadi kita bisi meda siti gunung ke dikumbai Fujiyama. Iya nya menyadi gunung berapi aktif bisi dipansa kami sebuat lebuh kami ke belayar ari menua Taiwan kemari datai ba menua Jipun. Okey layan video tu. Terima kasih. Baka ke dipeda kita tu menyadi tu meh gaya port ba menua Jipun tu chukup sibuk munyi ku jaku orang diatu. Tu mega gambar kami sebuat di kapal ngambi ke pengingat Kena tusi ngagai uchu ichit kami ila kami tu udah datai di menua Jipun. Jauh pejalai aki ini kita suba pia ko jaku tusi ngagai bala uchu. Ok terus meda video tu. Sepengudah kami belayar lima hari ari Taiwan, kami pen datai ba menua Jipun. Nyadi baka ke dipeda keda tu menyadi kami sebuat udah terengkah di menua Jipun ditu. Lalu mayuh mega antara kami sebuat tu bisi ke udah lima bulan nadai pulai ke menua, bisi ke enam bulan lalu mega bisi ke tujuh bulan. Diatu kitai semua bala nemu musim covid tu chukup susah kitai deka pansut ari Malaysia tang mega pulai ke Malaysia nya ngejungka bala aya-aya keja ke tasik kitai tu mayuh tebekul enda ulih pulai ke menua. Nyadi empa pengelama empas kami ke lalu agi lelak tadi datai ba menua Jipun chukup rindang madik chukup gaga laban ulih meda menua orang ke satu lalu mega kedua kami mega ulih pulai ke menua kitai di Sarawak din. Baka ke dipeda kita tu madi kita bisi meda baruh nya mayuh amat entukar tauka kereta, lori, kubi macam-macam agi ke ba baruh tu semak port tu. Nyadi aku bika nerang mimit ngagai kita bala menyadi semua uhh jipun tu sida iya endang sigi dikumbai negara automotif sida iya mayuh ngaga kereta. Nyadi ba menua kitai di Sarawak din kitai suah ninga orang nyebut kubi. uhh Kubi tu mega siti utai digaga jipun mayuh macam Kawasaki semua kereta baka sida Honda nya. Hari tu meh penatai menyadi enti kita meda ditu kita puas amat ati madi laban kita bepeluang meda original iya empu. Enti ba menua kitai din orang ngena Honda tu dikira umai orang bisi duit tang enti ba menua Jipun tu biasa bala madi. uhh Honda tu dikena orang nyadi taxi mayuh macam utai ngerinduka ati di menua Jipun. Pia mega madi enti kita beratika dalam video tu kitai meda merempa menua Jipun ditu chukup manah madi chukup nyamai chukup ngelantangka ati. Utai ke ngalitka ati kami lebuh kami ke bejalai di menua Jipun tu nadai meda seleka tauka uras ba tisi-tisi jalai ba jalai sekali ke ba jalai alun tauka ba dini-dini endur. Lalu pia mega bala menyadi orang ba menua tu chukup beresi. Nadai kitai meda orang ditu nginsap sebelah ba tisi jalai laban sida sigi meruan endur nginsap empu. Nya ngah madi lebuh kami ke mulai kediri ke hotel tu. Dia kami tepansa ke palan endur Olimpik Tokyo 2021. Tu meh gaya iya. Lalu kami sebuat tu laban ke empai agi mupuk ngagai imigresen nadai bepeluang nurun laban ke empai ngaga clearance dah pansut ari kapal Dayan. bala menyadi sepengudah kami bejalai lebih kurang bisi dua jam ari port kami sebuat pen lalu datai di hotel. Baka ke dipeda kitai ditu madi tu mah gaya bilik kami bilik aku ba menua Jipun din. Chukup beresi madi bilik orang ditu lalu enti kita meda kita berati ke tubuh kita ke meda cherita enti baka bisi kita ke rindu meda cherita anime tauka cherita Doraemon kita ulih meda bilik tu mega baka bilik Doraemon bala menyadi baka bilik Nobita iya empu buka iya enda berapa besai enda berapa mit tang chukup enti tubuh siku. Tu kita ulih meda tu ukai hotel ke empat bintang lima bintang tu menyadi tu agi bedau dalam dua tauka tiga bintang enda salah aku. Okey madi layan sepengudah uhh bela enda lama di hotel dia kami sebuat laban ngira diri empu ke enda lama di menua Jipun ngagai masa hari agi lalu nurun bejalai uhh meda menua orang. Tu madi baka ke peda kita tu, tu siti ari pemansang menua Jipun. Pelaba aku di menua kitai Sarawak din empai bisi kereta api baka tu. Baka ba dalam TV nya aku laban ke baru meda utai baka tu alit amat ati chukup gaga chukup munyi ke jaku Melayu teruja meda utai ke bisi di menua Jipun tu madi. Kami sebuat laban ke enda nemu jalai ditu. Diberi receptionist hotel nya map baka ke dipegai kaban ku nya bela begiga dini jalai ke nama nya endur patut dilawa kami ke endur manah-manah mandi. Utai ba Jipun tu chukup beresi chukup manah lalu enda mantah baka ke peda kita semina siti aja enti baka kita enda rusak deka nemuai ke menua Jipun ditu anang kurang duit aja laban utai ditu kira mal menyadi. Baka menda water kitai ke seringgit ba Malaysia din ba Sarawak ba ditu rega sepuluh ringgit laban mata duit sida iya besai. Seribu yen tu tadi kira kira 50 ringgit duit kitai. Utai nya barang din mah baka burger nya menyadi 100 yen sampai 200 yen 300 yen siti burger nya. Kira ke dalam 20 30 lebih duit kitai. Pia mega seninjik bendar kami sebuat ke bejalai di bandar Haneda tu uhh Otaku Tokyo tu. Maya tu mega mayuh mega bala mensia nurun gawa penyelai orang ditu. Orang nurun gawa ditu enda baka kitai din. Pukul lapan setengah baru sida tu nurun kereja. Pia mega nembiak sekula tu pen laun mega start. Laban sida di Jepun tu baka kitai ke mayuh mega nemu pelaba aku sida iya tu mementingkan kualiti ari kuantiti. Nya alai enda baka kitai menua din sehari hari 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 belajar sehari hari hari kereja tang kualiti iya kurang. Sepengudah kami bejalai sehari-hari nya dia muak ke malam pukul 10.55 jam Tokyo tauka jam 9.55 batu kitai ba Malaysia din kami sebuat pengalu mega mulai kediri empu ngena Singapore Airlines flight ari Tokyo nuju ke Singapore ari Singapore baru mupuk pulai ke Kuala Lumpur sebedau dikuarantin. Nyadi baka ke dipeda kitai tu madi kita ulih meda ba dalam flight tu chukup canggih madi ba dalam tukar langit tu. Kitai meda ulih meda baka ni pengelama berapa jam ari Tokyo lalu dini kitai mega uhh kitai empu destination lah lebih kurang baka nya. Nyadi pejalai kami madi ngena entukar langit tu lebih kurang dalam enam jam ari Tokyo ngagai Singapore. Jadi kita pen enda uhh ba dalam skrin nya semua uhh baka nya ngagai madi nadai berasai chukup semak asai iya. Dia lebih kurang dalam pukul empat setengah pagi kami sebuat mega datai ba Singapore ba Changi Changi International Airport. Ba Singapore kami belelak lebih kurang dalam tiga jam nganti flight kami ke pukul lapan, pukul semilan meh kira mupuk mulai kediri empu ke Kuala Lumpur ari Singapore. Ba Singapore chukup nyamai madik taja pen kami enda uhh kira ke transit enda lama lalu nadai bejalai ba sebelah nya tang airport iya chukup nyamai endur kita diau. Nyadi pesan aku ngagai bala kita menyadi ke ka bejalai ke Jipun tauka Singapore tauka dini-dini endur lebih agi musim covid tu sama bela jaga-jaga bejimat-jimat meh kitai. Utai tu dikunsika aku tu keterubah iya aku ngaga vlog lalu ngaga keterubah iya nyawa aku didinga kita. Ngarap kita ke ulih subscribe enggau nyukung channel tu ngambika channel tu mega ulih baka channel bansa bukai. Okey mupuk aku terima kasih ila betemu baru.